E kabai blou dilanti ofisina di Ministerio Públiko den Havenstraat a amanesé awe ku un eskritura di fèrf denunsiando un persona komo pedofil. Pa basta tempu kaba tin un pleito reinando entre dos famia. Un di e famianan Trump ta kehando na outoridatnan ku kas di su famia ta ser terorisá dor di un persona di fam Danis, pero e Danis aki a denunsiá e tal Trump na outoridatnan komo un pedofil ya ku el a mishi ku un di su yiunan. E ta sinti ku komo su persona tin un aspekto di choler, nan ta tumele nan no ta tumele na serio i no ta aktua kontra otro persona ku supuestamente ta bisti nèchi. E lo kana diferente kaminda pa pidi outoridatnan pa hasi algu, pero e ta sinti ku outoridatnan no ta tumando akshon hasiendo loke ku e lo deseá pa nan hasi en todo kaso. No tin prueba ainda ken a hasi e daño i laga e mensahe. Ta obvio sinembargo ku un persona ta bringando su frustrashon dor di spuit grafiti riba e kabai siendo ku e ta un obra di arte situá nèt dilanti di ofisina di Ministerio Públiko.